Nos tin un lema ku nos a skohe pa e kompetensia di aña aki, ku ta Pipiti kònkòmber na boki mucha. E ta un dicho, ta hende grandi a but'é. Den e kaso aki nos ta referí na nos idioma papiamentu ku nos komo grandinan tin ku ban bisa asina ki fo'i chikitu nos ta traspas'é pa nos muchanan i nos hóbennan. Anto e ta un dicho ku hopi bia ta ban bisa ta usá den ekspreshonnan ban bisa ménos positivo kisas tin bia, pero den e kaso aki tòg nos a nos ke us'é komo un un lema i un un frase tòg positivo manera nos a splika di e traspaso di di palabra, di idioma, di ekspreshon di nos idioma materno papiamentu. Anto ku esaki tambe nos kier a pasa palabra pa Timoteo ku ta bai pa e parti di dedikashon ku nos tin e biaha aki.